Allinchamusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, walejchu manachu, noqa walejlla kashani, qankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Maggie. Kunan watiqman qhawarikusun kay Surimana nisqata, imarayku paykuna iskay videotaña watiqman wicharichimunku. Chantapis qhawarina tiyan imaynatachus qhawarishanchis tukuy artistanchisman mosoq videosninta, chantá wicharichimuqtinku qhawanallapuni, hinaña yanapanasun, yanapasun paykunata, paykunapis ancha kusisqa chanta llank'arinqanku astawan takiyta apamunqanku qhawarikunanchispaq. Kunan ñawiripuykichisman kay biografian, kunan parlarisaq castellano qallupi chanta ñawiripusaykichis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie, les hablo desde España. Hoy vamos a ver otra vez a Surimana porque ellas ya han vuelto a subir dos vídeos a su canal. Entonces tenemos que seguir viendo y para seguir apoyando a, a todos los artistas que van subiendo sus vídeos y así sucesivamente vamos a ir mostrando todos los vídeos que van subiendo y ustedes podrán compartir con todos los, los que hacen lo mismo que yo, reaccionan. Cada uno reacciona a su manera y de distinta forma. Ustedes ya saben cómo yo reacciono. Espero que les agrade, les guste. Mi intención es ayudar. Eh, ahora sí voy a leerles un poquito su biografía de Surimana. Luego también les mostraré un poquito el mensaje que ellos eh, eh, han dado a este canal como agradecimiento. Y ese agradecimiento yo quiero compartir con todos los que conforman ya este canal. Y así sucesivamente también voy a subir los agradecimientos en, en, en tipo shorts en el, en el canal para que ustedes lo vean, lo lean y cómo de agradecidos están nuestros artistas eh, a los que ya hemos reaccionado y también ustedes vean que estamos interactuando con, nuestras, con nuestros artistas para así seguir apoyándolos. Eso es lo importante, seguir apoyando. Ustedes mmm, pinchan el link que yo voy a dejar en, el, en la caja de comentarios, como estoy dejando de todos los artistas, automáticamente les va a llevar a su canal y ustedes podrán disfrutar de todas las canciones que tienen ahí. Noqa nini llaqtamasis. Kay niraj ñawiripusaqtiykichis qhawarisunman imaynatachus uj chaski apachimunku kay Surimana. Chayta ñawiripusaykichis paykuna agradecekuwanchis imaynatachus qhawasqanchis video. Noqanchis agradecina tiyan imaraykuchus paykunapis sumaq takirinku, sumaq folclore ñawpaqman apanku. Chayraykus agradecekunanchis tiyan paykunamanpis, paykuna imaynatachus ancha difícil paykuna al menos warmispaq difícil kay carrera takiy takiypi imarayku ñawpaq hina ñawpaq mana kaqchu, ma atikuqchu warmi ni tocaytapis zampoña ni charango ni kuna atinkuña. Pero kunan yanapananchis tiyan wiñanankupaq tukuy artistas artistasninchista ñawpaqman rinanpaq. Kunan ñawiripusaykichis kay biografianta. Dice, Surimana, encanto de, de, la mujer boliviana. La joven agrupación nació a la vida musical el 8 de diciembre de 1994 con el objetivo de encontrar nuevos derroteros para el folclore boliviano y destacar la calidad interpretativa de la mujer en este campo sobre la base del trío Hermanos, Hermanas Quiroga, conformado en 1991, Surimana surgió en el ámbito artístico como una fuerza emocional que se caracteriza por desgra desgranar la, los arpegios del pentagrama andino en el rescate de las más variadas y armoniosas tonalidades de la música boliviana. Fue así como cinco jóvenes artistas emergieron en los escenarios para representar dignamente a la mujer boliviana en el difícil camino de hacer música boliviana. Surimana es una palabra en el idioma aymara de la cultura callaba que significa rocío de mañana. Este nombre fue elegido en homenaje a Ulises Hermosa, quien compuso una canción con estilo extracto de la historia de la leyenda. Surimana en la actualidad se encuentra en los últimos detalles de una nueva producción discográfica. La misma se realiza en los estudios de Terranova de la ciudad de Cochabamba. Entre los temas de este nuevo trabajo discográfico podemos encontrar composiciones de Rosemary Arias, primera voz charango, directora de Surimana, como Ser, Ven conmigo, Jampullay Tatay. Y libre, además, que no muera el amor, Yuri Ortuño León, quiero ser libre, Jaime Junaro, Ojos de Cielo, Víctor Heredia, entre otros. Ustedes, si quieren profundizar esta biografía, se van en el diario.net y encuentran ahí. Ahora vamos a leer el mensaje de Surimana. Bueno, el mensaje fue, dice, Grupo Femenino Surimana de Bolivia respondido: querida Maggie, muchas gracias por tu apoyo. Grupo Femenino Surimana de Bolivia comenta lo siguiente: querida Maggie, muchas gracias por tu apoyo. El hacer música como mujeres es mucho más difícil. Abrazos con mucho cariño. Bueno, eso es verdad, ya como les he comentado. Bueno, yo les agradezco al Grupo Surimana por haberse tomado el tiempo de escribirme. Sé que son grandes artistas, grandes mujeres, amas y mamás, algunas de las integrantes. Yo qué puedo decir, gracias a ustedes por llevar en alto el nombre de Bolivia y espero seguir reaccionando a sus canciones, espero seguir disfrutando de su folclore, de cada uno de los artistas que estamos viendo hoy en día. Gracias, Surimana, espero que sigan adelante y nosotros seguiremos apoyando desde este canal. Bueno, espero que ustedes también, gente, se den cuenta de que tenemos interactuación entre nuestros artistas. Lo que ya le comenté anteriormente, que voy a subir todos los comentarios de agradecimientos de nuestros artistas en shorts para que ustedes lo lean y también vean que estamos interactuando directamente con los artistas. Y eso es lo importante. Tenemos ese apoyo de ellos, como nosotros también tenemos que seguir apoyando para seguir creciendo en este canal junto con ellos y que ellos también crezcan. Ahora sí vamos a ver el video. Surimana va a cantar Morenada has prometido, autor Dieter Cejas. En quechua sería has prometido, no hay, no sé, no me acuerdo, la verdad. Qan niwankiman palabraykita qowanki chayta. Eso puede ser, según yo lo que entiendo. Pero si alguien sabe, me gustaría, si alguien entiende el quechua, me gustaría que si hay una palabra exacta para eso, porque lo que yo les he dicho es lo que yo entiendo por la frase has prometido. Ahora vamos a ver la canción. Quererme, ahora te vas de mí. Me has jurado amor eterno, ahora te alejas de mí. Y nuevamente, las mamás de la morenada, Surimana, sí señor. Fuerza, fuerza, moreno. Si tú me quieres a mí, como yo te quiero a ti, ¿por qué dudas de mi amor? Cariñito, dímelo. Si motivos no te di para que dudes de mí, ¿por qué dudas de mi amor? Cariñito, dímelo. Si motivos no te di para que dudes de mí. Con el tiempo tú me dirás que tú me extrañas. Ya no me engañas, corazón, con tus malas mañas. Con el tiempo tú me dirás que tú me extrañas. Ya no me engañas, corazón, con tus malas mañas. Has prometido quererme, ahora te vas de mí. Me has jurado amor eterno, ahora te alejas de mí. Has prometido quererme, ahora te vas de mí. Me Me has jurado amor eterno, ahora te alejas de mí. Semana con amor. Bueno, el autor de esta canción es Dieter Cejas. Yo creo que ha sido, mira, mujer es pasión, dulzura y fortaleza. Feliz Día de la Mujer, la creación perfecta de Dios. Feliz Día de la Mujer. Yo creo que esto ha sido esta canción justamente para felicitar a las mujeres en su día y ustedes, la canción, si han entendido, es de amor, de promesa, cumplir, todo. Lo que les puedo decir, cuando una persona da la palabra, es para cumplir, no es para incumplirla. Y si quieres incumplirla, hay que decir también de frente cómo has dado tu palabra. Ya saben qué es lo que pienso del amor. Yo creo que tantos vídeos que hemos visto siempre ha sido de amor y amor. Es la base de esta vida, el amor y paz, pero más el amor, porque es gratis el amor, pero el conservarlo es muy difícil. Yo creo que con todo lo que yo he hablado, yo creo que han sacado su conclusión y ustedes mismos deben tener un pensamiento exacto de cómo conservar el amor, de cómo portarse cuando tienen una relación. Yo lo único que puedo decir, valoren a las mujeres, respeten a las mujeres, porque algún día van a tener una mujer o una hija, una hermana, una tía, siempre está ahí la mujer, porque la mujer da vida. Si no hay mujer, no hay vida en este planeta. Y es como la madre tierra. Estamos dentro de la madre tierra como gestándonos siempre, constantemente. Entonces, respeten. Como mujer, yo les digo a todas las mujeres que están viendo aquí, feliz Día de la Mujer y esta canción para ustedes de parte de Surimana. Noqa nini llajta masis. Kay imaynatachus kay taki nimun, imaynatachus qowanki palabrayki cumplinayki tiyan nin. Pero noqa nini, qankuna yachankichisña imaynatachus noqa kay umaypi t'ukurini kay munakuymanta, imaraykuchus kay takiy munakuymanta. Chay chhikataña parlani munakuymanta. Qankuna yachankichisña, qankunapis ninkichismancha, ari mana qhelqamunkichismi cosachá kanman. Chantapis nini, kay takiy warmispaj dianpaj kay takiy ruwamunku. Tukuy warmis munasqa kananchis tiyan. Huch'uyman hasta hatun, hasta awichikama. Imarayku, noqanchisrayku kawsay tiyan, noqanchisrayku kay mundupipis runa kanman. Mana warmi kajtin, qharikamalla mana wawayuqchu kanman, yachankichis chayta. Chayraykus nini, warmita respetakuna tiyan, respetanaykichis tiyan qharis, warmis, warmikamapis respetakuna tiyan. Imarayku, qhari kaspa tantakunki chayri warmiwan, chanta chay warmiwan wawayki kanqa, warmi, qhari. Warmi kajtin mana gustasunkichu ni pi, ni waqachinanta, ni mananta. Entonces, chayraykus t'ukurinaykichis tiyan umaykichispi, warmita respetana. Chanta warmita, qharita huch'uymanta yachachina respetota. Chayta niriman qankuna yachankichisña, imaynatachus t'ukuni kaypi. Entonces, kunan uyarikunallapuni atakiyta, imapichus tukukunqa. Hoy te alejas, pero mañana, mañana llorarás por mí. prohibido quererme, ahora te vas de mí. Me has jurado amor eterno, ahora te alejas de mí. Me prometiste, me juraste quererme y ahora te alejas de mí. ¡Falso amor! Has prometido quererme, ahora te vas de mí. Me has jurado amor eterno, ahora te alejas de mí. Bueno, gente, ¿qué puedo decir de Surimana? Grandes artistas, mujeres valerosas por tocar el charango, la guitarra, tocar la batería, la zampoña, la quena, todos los instrumentos folclóricos en sí que antiguamente no se podía tocar. Ahora las mujeres lo están explorando y lo están explotando muy bien, porque ya, como les he dicho, ya no es el único grupo femenino. Quizás entre las primeras es Surimana, después hay Grupo Bolivia, y antes de esas, claro, estaban las solistas Zulma Yúgar, Enriqueta Ulloa, Betty Beizaga y muchos artistas, pero grupos así, yo creo que han sido entre las primeras Surimana. Admiro yo la pasión que tienen estas artistas, las mujeres más que todo, las que incursionan en este ámbito artístico que es folclórico, porque es un poco difícil abrirse campo, como ellas mismas han dicho. Espero que ustedes vayan y vean sus vídeos. Como siempre voy a dejar el link de ellas para que puedan disfrutar de sus canciones, hermosas canciones, buenas voces y sobre todo buenas mamás y buenas mujeres. Así también a todas las mujeres que están viendo este vídeo, mil felicidades, porque este vídeo es para el Día de la Mujer y espero que lo hayan disfrutado como yo. Sin más que decir, dar like, dislike, comenten, compartan, suscríbanse, pinchen notificaciones todas y pidan las canciones que quieran escuchar. Noqani llaqtamasis ancha kusisqa kani imaraykuchus kay hina warmis takirimunku, tocarinku zampoñasta, guitarra, charangos, baterías, tukuy imata, quenasta, purimunku, tukuy ima. Ancha kusisqa kani y orgullosa sientekuni imarayku warmis ñawpaqman folclorewan lluqsirisanku, qhipapima atikuqchu kaq. Hina takirini, tusurini, ima folclorete warmi mana atinmanchu kaq, imarayku mana sumaqtachu qhawaq kanku. Kunan atikuña, kunan yanapana tiyan, chantapis nini imaynatachus kay takimunku gustawan, chantapis nini linta saqesqa kay canalninmanta qhawarikamunaykichispaq qankuna videosninta. Ama qhipakuychischu, ima videotachus qhawarikuy munankichis nimunkichisman, qillqarimuychis ñawrinaypaq, chanta suscribikuychis, pinchaychis notificaciones tukuyman, chanta chaski sapa video wichachimuytin chaski chamusonqachis karuwaq yanaykichisman qhawarikunaykichispaq videota. Kay kamalla waq video kama llaqtamasis.